mancuci muko nan janiah. Kasudahan sambah kabake Sutan Pangulu. Iyolah. Anyo sambah nan diimpunkan, titah nan dipulangkan kabake Sutan Pangulu. Pemberitahuan, agar Anda selalu mendapatkan video terbaru dari channel ini, sebelumnya silakan tekan tulisan subscribe yang berwarna merah, tanda like, dan ikon lonceng di bawah ini. Terima kasih. Jo ati nan suci, muko nan janiah. Kasudahan sambah kabake Sutan Pangulu. Iyolah. Anyo sambah nan diimpunkan, titah nan dipulangkan kabake Sutan Pangulu karano tumbuah di nan bak nangko. Aia diisi mintak diminum, nasi talatak mintak dimakan. Juadah diambiak ka parenai. Ikonyo sambah nan diimpunkan, titah nan dipulangkan kabake Sutan Pangulu. Alah sampai tu, Sutan? Kiro alah, Sutan. Ndak Sutan Bandaro Sati surang lah nan taimbau gala di ambo. Ndak sarapek papeh lai niniak jo mamak nan taradia di Medan nangko. Bakeh ambo mangatokan sambah, bukan ambo raso malampau malinteh. Karano alah kato mupakaik di sila nan bapangka, karajo nan bapokok. Di Sutan tabiah sambah, ambo manjawek panitahan Sutan. Iyolah, Sutan. A pulo nan manjadi bana Sutan tadi nantun. Aia diisi mintak diminum, nasi talatak mintak dimakan, juadah diambiak ka paranai. Kan beko bana bunyi panitahan Sutan Bandaro Sati. Laluanlah, Sutan Pangulu. Sapanjang buah panitahan Sutan tadi nantun, lah dalam adaik dalam pusako, lah tarancak di undang, lah tasangkuik di limbago. Lah kato nan bana nan basabuik, lah jalan pasa nan baturuik, sapanjang adaik nan bapakai. Tapi, samantang pun baitu, disintak kato jo baiyo, dirincing kato ka mupakaik. Mananti Sutan Bandaro Sati sapanitahan. Sapanjang adaik mananti ambo sapanitahan. Sutan Bandaro Sati. Yo, Sutan Pangulu. Gadang surambi dari Makkah, kapunyoan Imam Jam Barampek. Dahulu kato basi tinah, kudian kato basi capek. Basi capek sajo karibahan Sutan. Sapanjang buah panitahan Sutan tadi nantun, lah kami paiyo patidokan, lah kami kailia pamudiakkan. Kailia lah sarantak gala, kamudiak lah sarantak dayuang. Lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato ka mupakaik. Kok picak lah satapiak, kok bulek lah sagalok. Kandak babari, pintak balaku nah Sutan Bandaro Sati. Lah sampai tu, Sutan? Sakiro-kiro alah, Sutan. Sapanjang buah panitahan Sutan nan bakatangahkan tadi nantun, di Sutan alah bapaiyo patidokan, alah bapailia pamudiakkan. Kailia lah sarantak gala, kamudiak lah sarangkuah dayuang. Lah bulek aia ka pambuluah, lah bulek kato ka mupakaik. Kandak babari, pintak balaku, kan baitu bana Sutan Pangulu? Bana, Sutan Bandaro Sati. Karano kandak lah babari, pintak balaku, rancak jawek jo karajo Sutan ah. Lah bakarantian kito lai, Sutan. Sapanjang adaik, Sutan.